Nah, jadi ini di dalam tangki kita menemukan fosil-fosil menarik ini, guys. Ternyata di dalam ruangan berisi air itu seperti ini. Ini bukan fosil, ini karat ini, guys. Jadi fosil ya. Jadi apa namanya? Jadi fosil. Bukan yang stalagmit, apa sih namanya? Batu akik. Batu akik. Ini udah terlalu lama nggak dibersihkan, jadi kayak gini dia. Fosil purba di dalam tangki, bukan di dalam gua.